Mozinho, kel live li ki N ta fase li, N ka ta fase-l mutu mutu óra, N ta fase-l un live kurtu. Kel live li N ta fase-l pa pa algen falsu, pa algen ki gosta di di koba algen, di maltrata algen, di da ma el é midjór ki algen. Mozinho, N ta odjaba, mozinho. Kada kuza ku sa ki nhu ta odja ki ta kontise bu ta odja ma ma tudu algen ma é ka igual nos tudu nos é ser umanu ma tudu algen é ka igual mesmu bu ta odja na nomi nomi é ka aves é ka igual dedu na pé é ka igual pensamentu di kada un é ka igual ma mozinhu é tristi pa un algen ser falsu bu pode ser mintirozu bu pode ser bandidu bu pode ser puteka ma falsu Mozinhu, so ki munti algen ta pensa ma kel kusa ki el ta fase, ta dizeja algen, ma ves pode kai, pode, pode kai riba del. Bo ta intende? N ta oja na redi sosial un munti, kada algen ta posta kusa ki ta kontise, kusa ki algen ta fase. Ma ningen ka ta pensa ma el pode fasedu mas pior. É sima otu algen ta di boka ta fla, N ta kontra ku bo, N ta rabenta-u. Ma senpri es ki ta rabentadu. I oji N ka ta odjaba un, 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 nunka N ka limia nomi, N ka ta mutu limia nomi, mas N odja un publisidadi ki ta vina pui. Ma e ka so el ki sta ta pasa kel fazi la nau, munti di algen sta pasa kel fazi, munti algen sta ta pa tras di mosinhu. Abo si ten un kusa fla algen, ami si N ten un kusa pa N fla un algen, sima N sta li. Ku nha Facebook mi nka ten nada falsu mi nta ami ami é ser humano ami é interu mi nka ten nada nka ten un padás si kre nten un padás mas e kada ken ta nasi di si manera ami sima sta li si nten un algen pa fla un kusa nta fla ku nha Facebook mosinhu é tristi pa bu ta sta bu ta sta na bu na bu lugar bu bu ta risibi mensaji ki bo bu ka ta imajina ma un algen ten koraji di mandau kel mensaji la bu ta algen ta mandau mensaji bu ka ta sabi si el é ka ser humano si el ka ta pensa. Pamodi mo sinhu ten kusa ki mi nka ten koraji propi. Mo sinhu ami si nka gosta di bo ta fase-m kusa eradu o nka gosta di bo mo sinhu nka ta djobe bu fotu, nka ta entra na bu facebook, nka ta lenbra nen di bo pamodi nka gosta di bo. Ma so ki algen a ki é ton runhu es ta pasa di limiti. Bo ta intende? Ami ten kusa ki ntu algen ta fase, mo sinhu ami ten monti kusa ki nta fase ki monti algen ka ta fase. Ten un monti di kusa kada ken ta fase, kada ken ta ten ta ten si manera di kusa, ma ten ami N pensa ten ma mi é ka falsu. Ami ka ten ningen ki si N tene un kusa pa N fla-l, ô omi ô mudjer, i ki N ten kusa pa N fla, pa N ben pa N ba Facebook ka falsu. Ami é ka falsu, ami é ser umanu, ami nha mai pari-m sima N sta li, pari-m omi interu. Pamodi ku algen ten koraji? Mesmu kes algen li ka ten burgonha na ses rostu. Mosinhu, si bo é un algen ki bo ka gosta pa bu maltratadu, bu ka gosta pa algen fase-u kusa eradu, ka bu fase ningen sta na bu kantu. Mesmu N ta fla un monti algen, a ki algen negativu, algen ki abri Facebook falsu ki manda nhos mensaji, si nhos kre ser felis, si nhos kre ser algen, ka nhos risponde, ka nhos ser falsu sima es, ka nhos ser ka ningen sima es, ka nhos risponde. Nhos blokia. Mosinhu, si N fla nhos ka mintira, so mi ku Deus ki sabe. Si nhos sabe kantu mensaji ki N ta resebe, mésmu N ta fla nhos, di mudjeris ki N tive, nu ka ten más, ki es ta amiasa-m, di mensaji ki ómi ta atxa ma nha N kume sen mudjer, ta amiasa-m, di mensaji di algen ki ka gosta di nha vida ta amiasa-m. Mosinhu, ami N ka ta entra na ses kaminhu. Ami úniku kusa ki N ta fla, N ta pega, N ta blokia. Ta torna ben, ta torna pega, N ta blokia. Pamodi ami. N ka ta mustura kos. Ami N pode ten nha raubaia, N pode ten nhas kuza eradu, pamodi ami ningen é ka perfeitu na mundu. Má ami algen, sima sta li, algen, ami ka ten ninhun mudjer ki N ta ranja, ki nu ranja ô nu ranja, si kre bu rabenta-m se ki nha patrua N gula del. Má si dja bu larga-m, dja bu larga-m. Kuse ki N ka ta ben Facebook fla pa N ba ameasa-u ku bu omi, ku kel kel la, mosinhu kel la N ka ta fase. Mesmu ami, ami dja resebe e tantu e más mensajen, mensajen, mensajen ta fla-m bu ten ki ta fika, mosinhu ningen ka ten ka ten ki fika ku ningen, bu ta fika ku ken ku kre. Bo ka sta obrigadu sta ku ningen, abo nton nen na bo kabesa bu ka ta manda, abo nton abo i kenha na mundu? Bo si bo ka ta konsigi manda na bo kabesa, mosinhu, amor e un kusa ki nu ka ta kunpra na loja, amor e ka un kusa ki nu ta atxa na kaminhu, amor e ka un kusa ki nase dintu di nos, mesmu, mesmu, mosinhu, nunka nhos ka gosta di algen ki nhos ka ta kre gostaba, alves bu ta gosta di algen ku ka ta kre gostaba, pamodi alves algen ta faze tantu kusa eradu. Ki bu ta bu ta fla pora si pamo ki Deus pun gosta di kel algen la modi bu e faseu kusa eradu bu ka ta odja e kel la ki munta algen ka sabi kuse ki amor pamodi un algen si ten amor pa el propi e ten amor pa si kabesa polo menu ten un munti ki ka ten amor pa si kabesa ten un munti ki e ta munti ta skesi di si kabesa pa ser filis ta skesi ki a ki a ki e ta straga. Bu ta bu ta mata kabesa un bes. Kel-li é branku. E ka ta kore. Kel-la é kes fofokeras, kauverdianu fofokeru. Imajina un kusa. Ami kuse ki mi N ten aver un omi, mudjer di sel, Dja e atxa ma ma mudjer dja da-m dja da-m kusinha, e atxa, ma e ka sabe, e atxa. Pamodi munti algen ta pensa un kusa sima sima u ta pensa, e ka sima u ta pensa nau mosinhu. Bo u ten u ten u ten abri facebook falsu, u ta ben na facebook di algen, bu ta ben bu ten txoma-m ma si fika bera di un mudjer ma u ta mata-m sima si mosinhu ki kada omi ma e si mudjer. Si bu ten un mudjer ki gosta ku dos ku tres, kel-la ka nha prubléma, mi kel-la ka ten nada ver. So ki kes tipu di omi la, es ta kai so na algen eradu. Pamodi mosinhu ami pa N txiga ami ami sima pa N ten pa N ten mudjer. Pa mudjer dja ba da omi kusinha ki kapiton é di sel. Ami kuse ki mi ten a ver pa mi ba txoma omi pa N fla omi bu dadu bu toma. Abo kapiton é di mudjer kuse ki N ta fla mi N ka ta manda na kapiton di ningen. Ami N ta manda na di meu. Nen munti omi ka ta manda na di se mas. Munti mudjer ka ta manda na di se mas. Nton é kuse mas? Ki kasta di omi bu ta fla es é é kela? É memu mudjer. Mudjer, a ki nhos sta ku omi. Ki omi larga nhos. Ó ki nhos sta ku omi, ki nhos karabola ben. Ó ki nhos sta ku omi, ki nhos é mau. Pa nhos pensa ma Deus ka ta fase kastigu. Deus ta fase si kastigu ben fetu. Á ki sta ki ki omi ka da mas. Mosinhu ten monti manera di konkista omi ki ka ten nada a ver ku mudjer. Ka ten nada a ver ku mudjer, ka ten nada a ver ku amanti, ka ten nada a ver ku nada. Si bo bu gosta, ami si N gosta di un mudjer, N ka ten nada a ver ku si maridu. N ka ten nada a ver, si nu sta djuntu, N kre un kusa fla-u, é bo ki N ta fla, mi N ka ten nada a ver pa txiga na ningen pa N ba fla si, oi, oi, ta fla-nu, i istu mas akilu, nhu dexa di bakandesa, nhu dexa di tolisa. Nhu dexa di tolisa. Ami N ta fla un kusa, ami, na mi, na nha kabesa, na nha opinion ki N ta da, ami, é ka un, ku dos, ku tres, ku kuatru, ku sinku, nau, ki dja manda mensaji ku omi, ku mudjer, ku tudu. Konse, ami N ka ten nada a ver ku mensaji ke ta manda-m. Mi Facebook é di meu. E ta, ami Facebook di meu, ami si un argen ki N ka kre mas, si un argen ki N sabe ta pui na prublema, si un argen ki ki N ka kre mas, bu ta manda mensajen, e si eu manda mensajen, N ta pega-u, N ta blokiau, N ta, asin, N ta N ta pega-u, N ta blokiau, bu ta torna manda, N ta torna blokiau, N ka ta mustura ku lixu, pamodi un argen, si e ka ningen ki ten koraji di abri Facebook falsu, e ben koban, e ben faltan ruspetu, e menu munti omi, ten munti makaku beju ki N konxe propi, ki N konxe nu vivi djuntu propi. So merda ki es e, N ta fase nhas videos, es ka ta kontenti, ago es ta ben manda, es ta na Facebook privadu ta manda mensajen, i Nelson, su ka para di fase video bu ta matan, fase, bu ta mata, bu ta matan ku bu ta kume na me. Ami nha video N gosta di fase, N ta fase. Si kada posa sirbiu kila bu prublema, ami N ka ten medu nhos. N ka ten medu nhos, ami pamo, ami N ka ta trabadja, nton pamodi diabu ka gosta. Ami nton, si N oja un mudjer ki da-m pitada, N ka ta toma pamodi diabu ka gosta. Ami nton, si N kre kunpra un karu, N ka ta kunpra pamodi xuxu ka gosta. Nhos ba pa pa tudu pa mar di kaiak, nhos ba kanba na nhos ratxa el kadera. Porque ami n ka ten nada a ver ku nhos, ami n ten a ver ku nha vida, di meu, di meu. Ami é ka falsu, ami é ka ten ningen ki ta ben Facebook falsu pa mi manda mensajen pa n risponde. N ta pega, n ta blokiau, sima bu manda mensajen si ki n ta torna blokiau. Si bo é lixu, bu ta torna ben, n ta torna blokiau, bu ta torna ben, n ta torna blokiau. N ka ta dau satisfason pamodi mi ka mi ka bu kolega, bo ka nha xefi di trabadju. Bo é ka N ka ta muda ku bo. Pa ke ki N ka ta da satisfason? Pamodi si bu djunta ku lixu, bu ta fika, bu ta fika lixu. Bu ta fika lixu. Pamodi? Pamodi ami, monti omi ki dja N konxe, ki dja N ba si kasa, dja ben nha kasa, dja abri Facebook la, ta fla, Nelson, é midjor bu para di ta manda-m mensaji di vos, asi, midjor bu para di fase kel vídiu la, pamodi olha, ami N ta fla un kusa, ami si bu ka para di fase kel vídiu la, N ta kontra ku bo, N ta rebenta-u. Ta kontra ku mi, ta paga-m sereveja. Ta kontra ku mi, faz so ses furu pa el da-m pa N kume. N ka sta nervozu, mi si ki N ta fala. Imajina un kusa, mosinhu, primeru kusa ki nu ten ki ta fase na kel mundu li, primeru kusa ki é pa nu fase, nu gosta di nos kabesa, nu nu tenta luxa nos kabesa, nu tenta pui pa nu ser bunitu, bazofu, pa nu pa nu gostadu del. Ka nu dexa, ka nu dexa nin, ka nu fase nada pa ningen gosta di nos, nau. Ka nu, nu gosta primeru di nos kabesa. Ka nhos preokupa ku kenha, ku kel ki algen ta pensa. Preokupa ku bu kabesa. Es pe ba pa mar di kaieta, pe ba pa infernu. Mosinhu, pelu nkuantu a ta pensa kuse ki kela ta papia o kel otu ta papia, é na ora bu ta sabe di bu mai, sabe di bu fiju, sabe di bu kabesa. Ba tra penteju, ba, ba puxa opa fika mas kunpridu, ba laba zekinha di kel jetu, ba, ba laba baxu kantu mama, ba troka kabelu. Nho dexa di bakandesa, mosinhu. Kada algen ta labanta sedu pa ba si trabadju, pa ba pa tenta ten si vida midjor. Diabus, na ves di es trabadja, Es ta abri es ta abri Facebook falsu ou ta manda kel otu pa koba ou ta manda kel otu pa fasi video. Mosinhu, ka ten nada mas sabi pa bu gosta di bu kabesa, pa bu trabadja, pa bu luxa bu kabesa ki algen ta gosta di bo ta pegau ta pegau ta kasa ku bo propi. Ma nau, algen a ta pensa so na maldadi. Algen a ta pensa so ma é so bo ki izisti na mundu. Mosinhu, sta ku un algen, aves kel algen ta sai di bu vida, Bu ka sabe kuse ki Dios, ki pezu ki Dios tra-u. Pamodi sta un monti algen ki é infelis ta konta mintira. Ten un monti algen ki ta atxa ma es sta filís. Monti algen ta ta skese ma ten otu algen. Mosinhu, é ka sô ómi, é ka sô mudjer ki é soluson di un algen, nau. Mosinhu, algen si bu gosta di bu kabésa, bu ta ser filís. Ka bu dexa ningen paga-u bu lus. Bo bu ten ki ta gosta di bu kabésa, bu ten ki ta vive bu vida di bu manera. Algen si gosta di bo, el ta gosta di bo di bu manera. Ami N kustuma namora ku algen i dja nu ka namora nau. Nu kuma nu ta papia, el fla ma el gosta di mi, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, mas el fla pa nu fika djuntu, pa N fase-u kel-li, pa N fase-u kel-la, pa N larga di fase vídiu. N fla, el fla sima ki el ta fla-m pa N pega nha kabésa pa N kapa, pa N pega nha seka di agu pa N rinka. Sen kel-la bu ka meste ten. Agora, modi ki bu ta konxe un algen através di fase vídiu? Modi ki bu ta konxe un algen? Senpri ta fase vídiu, pamodi la di Inglatéra N ta fase nha vídius. Abo bu sta seta un algen sima é fetu. Ami go kuse ki mi ten aver go ku bo pa bu seta o ka seta? Mi si ka seta ba pa infernu. É kuse mudjer é ka so bo. É sima ta fladu, mosinhu, nunka ka bu dexa. I ten un monti mudjer tanbe ki ta larga seka di fidju pamodi é omi. Nau, mosinhu. Ten kusa ki é di nos. Nos amor. Nos nu fase kel kusa ki nu ta xinti felis, ka nu fase ningen felis ki no nu ta xinti infernu. Kel algen ku ta fase mas felis é kel algen ki mas ta odeja-u. Su krê sabe, kel algen ku ta fase tudu pa nho ser felis, tudu pa el, bu ta bu ta skese te di bu fidju pa fase pa kel algen, é kel algen ki sa ta baza-u kornu, é kel algen ki sa ta pâpia mal di bo, é kel algen ki ta djunta ku algen pa kaba ku bo. É pur isu ki N ta fla nhos kusa, mosinhu. Nen ki nhos, é ka tudu konbersu ki nhos ta obi ki é verdadi, mosinhu. Ten monti algen, ten monti algen ki aves ta abri boka konta pa ka, ten monti algen ki ta abri boka ka sabe nen kuse ki ta papia. Ma kel-la é ka nada nau, mosinhu. Algen ku si boka ta fla ke ke kre. Nos nu ka ten nada aver. Anos úniku kusa ki nu ten aver é pa nu manxe, pa nu trabadja, pa nu kuida di nos kabesa. Pa nu ser felis, ka nu ka nu ten nada a ver ku ke ki algen ta pensa. Ke algen ta pensa? Algen ta fla, Nelson, abo ten ki ta para di fasi video pamodi i kili. Ami kuse ki N ten a ver N para fasi video? Abo ta fasi video boka di bo, tilifoni di bo. N pidi algun opinion? Buru di merda. N ka pidi nada. Não, mas su ka la ka fasi video ka ta txeu mulher. Ken ki fla ma mi ka ta meste mudjer? Mi N fla ma meste mudjer? Ka fla ma meste mudjer. Pa ke ku ta fla mi meste mudjer, meste mudjer? Mi nta mi nton sen mudjer N ka ta vive. Primeru kuma bu ka ta punta si N ten mudjer o nau. Bu ka ta konxe otu algen, nen bu ka ta konxe. Bu ka sa mo ki es ta ten koraji di ben ku un konbersu. Ha, mo, suma bu ta fasi video la, avê bu ta kondena mudjer, avê bu ta kondena omi. N fla, mo, mi ka ta nada aver. Verdadi pa fla, dja N fla, N ta torna fla. Nhos fika dretu pa tudu ku N mi di trabadju, N sta kansadu. N sta ta ba diskansa. Nhos ba pa mar di kaiatu, nhos dexa kada ken fasi vida en pas. Ami nha vida, mi ki ta kuida del. Di bo kuida del.